Таханлерчу дийнахь вай мотт шен кхиарехь уггар лекхачу тӀегӀан тӀе ца баьллехь а, иза кӀоргера Ӏамош а, кегийрхошна юкъахь шуьйра хаарш довзуьйтуш а, даржош а бу нохчийн Ӏилманчаш, хьехархой, шайн ненан маттах дог лозуш а. Вайн ма-хаъара, 2023-чу шо республикехь нохчийн меттан шо ду аьлла дӀакхайкхийна дара. Шо дӀадаллалц вай нохчийн мотт Ӏамош, кхиош дуккха а къа а хьийгира, дуккха а мероприятеш чекх а ехира. Амма меттан шо дӀадаьлла аьлла ца Ӏаш, нохчийн мотт вай берашна Ӏамо беза, церан цуьнца уьйр кхоллаялийта а еза. И бахьана долуш республикехь бертан нохчийн мотт Ӏамош «Синйовхо» аьлла школа ю вай, цунах тахана лаьцна дуьйцур ду, и йовзийтар а ю. ХӀинца тахана цхьа жима хӀокху сурташ тӀехь болх бийр бу вай. Уггар дуьххьара вай дӀадоьлхуш долу сурт ша хала хир дац, юха цул тӀаьхьа хала тӀедогӀуш иштта дӀагӀур ду вай. Хьовсал хӀинца дуьххьара, масала, хӀара. ХӀун ю хӀара? Хох, нийса боху. Кхин дӀадоьлху вай. ХӀокхунах хӀун олу нохчийн маттахь? А оьрсийн маттахь? Капуста. Капуста. ХӀинца ас нохчийн маттахь дийцарх шуьга, цигахь хьан ши элп дуй, юкъ-юкъал хийцалуш бен дац аьлла, дагадогӀу шуна? ТӀаккха муха хуьлу иза? Дика дагадаийтал шуна. Ца хаьа. Копаст. Копаст. Ши элп ду-кх цигахь хийцалуш. Капуста эларх вай оьрсийн маттахь, элари, юха цигахь хьалхара долу о йий, юха цул тӀаьхьа догӀуш а йий ду хийцаделла, юкъ-юкъера хийцаделла бен дац уьш. Копаст ю. Республикехь дуккха книгаш, журналаш, газеташ а ду нохчийн маттахь арахоьцуш, теле-, радиопередачаш ненан маттахь арайовлуш. Амма дуккха а нохчий бу республикан дозан арахь бехаш масех сов шерашкахь. Цара нохчийн мотт бицбелла хуьлу я бераллехь дуьйна Ӏемина ца хуьлу. Шайн къоман мотт хаар сийлахь лоруш ду муьлххачу къаьмнийн, амма нохчашна Ӏаламат деза ду иза. Цундела дай, наной боккха аьтто бу берашна мотт Ӏамабарехь. Кхузахь мотт Ӏамабар а ду, тӀаккха школан болу кечам бар вай кхузахь, цӀахь я и школехь цхьа ца кхеташ, цхьа цӀера болх хуьлу, цуьнца цхьаьна болх бо вай кхузахь. ХӀинца, масала, и школехь цхьаволчу дена, нанна нохчийн мотт дика ца хууш я хала хеташ и школехь йолу программа, и хӀума хуьлу, кхуза вай шайн бераш цара хьадахкийча, цаьрца цхьаьна болх бо, цӀера болх хуьлу иза нохчийн маттаца болу, литература хуьлу иза, и Ӏамош царна гӀо деш, йоьшуш, шаръеш, язъеш, и массо а хӀума ду. Грамматика, ахь ма-аллара, грамматикаца болу болх а вай кхузахь къаьсттина жигара грамматикаца болх а бо. Делахь дукха хьолахь, ас бохург хӀун ду, жигара болх бо, и болх безар шайна, иштта лаьара шайна, и агӀо езар шайна аьлла бехканаш бу, цаьрца иштта болх бо вай. И школа кхоьллина шайн методика ю мотт Ӏамош. Уггаре хьалха берийн тӀе тидам бахийта цара суьрташца бовзуьйту стоьмаш, хасстоьмаш, акхарой а. Асия, хьуна хууш дара хьуна хӀара, хьалха а элира соьга. Кхечарна дагадогӀий? Ш, Ш хьалха долуш. Шаптал. Шаптал, молодец, нийса боху. ХӀара? Комарш. Кхин гера вай. Комарш, тутовник. А хӀара? К элп ду цу хьалха, нийса боху, но мелла а кхин ю цигахь цӀе цуьнан. Кем? Кемш, кемсаш. Кемсаш олу вай кхечу агӀор. Дукха хенахь дуьйна и карточкаш юкъадаха цхьацца методический, дидактический материалаш олу царна, гӀо аматаш, гӀоьнна материалаш олу, уьш дукха хенахь дуьйна дагахь дара вай, тӀаккха вай берашна дукха хьолахь оьрсийн мотт, ингалс мотт хууш долун дела, цундела иштта оьрсийн маттахь, ингалс маттахь а нисдина вай карточкаш. И вай кху школехь вай цхьаьний хьехархой, белхалой цхьана вовшахкхетта иштта юкъадаьхна ду-кх вай и карточкаш. Хьехархошна берашна юкъахь цхьа тамашийна уьйр ю. Иза церан нохчийн мотт бух тӀехь кхоллаелла. Хьехархочо и мотт безаш тӀеэцарца а, берашна дӀахьехарца а. Иза методиках уггар хьалха дешнийн хӀоттам эр ду-кх вай, цу дешнийн хӀоттамца болх а беш, цхьацца ца девзаш долу дешнаш, церан маьӀнаш, хӀинца цхьана дешан, масала, цхьа маьӀна хила ца Ӏаш, масийтта маьӀна хила тарло. ТӀаккха предложенехь уьш муха лелош ду, цу тӀехь болх бо. ТӀаккха диалогаш, вовшийн вай деш долу къамелаш, цаьрца дукха хьолахь бераш шайца вовшийн диалогаш хӀиттойтуш, иштта къамелаш до. ТӀаккха тексташца дукха хьолахь хӀинца цхьацца вай яздархойн произведенеш, церан дийцарш хуьлийла уьш, романаш хуьлийла, цхьацца тӀера кийсакаш хьаоьцуш, цаьрца болх беш, иштта цӀера болх а до, дукха хьолахь тексташца беш хуьлу и цӀера болх, хӀунда аьлча царна мелла цу тӀехь вай хӀора дийнахь дуьйцуш долу дешнаш, аларш дукхох хуьлу. ТӀаккха вай ма-аллара карточкашца, суьрташ гойтуш берашна хӀинца цхьацца, масала, Динат хьаоьцурх вай. И Динат, цуьнан цӀе оьрсийн маттахь а, нохчийн маттахь а, ингалс маттахь а муха ю, царна дӀадийцина ца Ӏаш, и Динат муха ду царна дӀагайта, царна аттох хилийта, бӀаьрсана а царна дика и тӀелацийта. Уггар хьалха вайна хаа дезарг хӀун ду аьлча, нохчийн мотт бийцина а ца тоьуш, цу маттаца мел доьзнарг а хаа деза вайна. Шарбеш, тобеш, нисбеш вай буьйцуш болу мотт санна, гӀиллакхца мел доьзначунна тӀе тидам бахийта беза вай. Нохчийн мотт Ӏамош ду-кх вай, дуй? ХӀинца нохчийн мотт Ӏамийна ца Ӏаш, нохчийн гӀиллакхаш вай Ӏамо дезий ма хаьа шуна массарна, хаьий? ХӀинца вай шорта нохчийн гӀиллакхаш дийцар-кх, дийцарий хьалхалера урокашкахь дийцар вай. ХӀинца хӀора урокехь мел шуна гӀиллакхаш довзийта минот йойу-кх вай, йой? Йой. ХӀинца воккханиг чувеача хӀун дан деза? ХьалагӀатта веза. Массо а хьалагӀовтта дезий? Муха хьалагӀовтта деза вай? Иштта хьала айдала Ӏа деза вай, я дегӀ нисдеш хьалагӀовтта деза вай? ДегӀ нисдеш хьалагӀовтта деза, нийса боху. ТӀаккха хӀинца воккхачо къамел деш хенахь, иза юкъараваккха йиш юй вай? Йиш яц. Цо къамел дина, и къамел дина валлалц цуьнга ладогӀа дезий вай? ЛадогӀа деза. Собар дан деза, нийса боху Сумая. ХӀинца тӀаккха воккхачунна дуьхьал ян йиш юй? ХӀинца цо аьлла долу дош дуй, воккхачун дош кагдан йиш юй вай? Йиш яц. ХӀинца, масала, хьуна цхьаъ хууш ду-кх хьуна, цо дуьйцург хууш ду-кх хьуна воккхачо. Да хуьлийла иза, гергара стаг хуьлийла, нана хуьлийла. ТӀаккха хьайна и хууш яц, иза-м суна хууш дара, иза ахь ца дийцча а хаьа суна бохуш, хӀинца иштта мелла цхьа кхоссар эр ду-кх вай, иштта ала йиш юй вай? Вай хууш яц. Йиш яц, ладогӀа деза, дезий? Вайна и хууш яц, хьан ладогӀа деза. ТӀаккха гӀиллакх ялсамани чуьра хьадогӀуш ду бохуш, цхьа алар ду-кх вай. И гӀиллакх ялсамани чуьра хьадогӀуш ду. Хезий шуна иштта олуш? Ца хезна. ХӀинца хуур дуй шуна, гӀиллакх ялсамани чуьра хьадогӀуш ду. Цундела ду иза иштта лардан дезаш а, лело дезаш а. ГӀиллакхца вай лелош оьздангалла а ю. Оьздангалла бохург, хӀинца оьрсийн маттахь хуур дарий шуна оьздангалла хӀун бохург ду? ХӀинца вежливый, порядочный, гӀиллакх долуш стаг вуй, цуьнгахь бен хир яц оьздангалла. ГӀиллакх долуш, оьзда волуш стагана бен хуур дац ша хӀинца цхьаьнгге вистхуьлучу хенахь воккхачуьнга, я муьлхха а гергара стаг хуьлийла ша, цунна дуьхьал вистхила ца везий, ша чувеача, воккханиг чувеача хьалагӀатта везий. ХӀинца, масала, воккханиг хьавогӀуш хенахь цунна некъ хадо йиш юй вай? Яц. Яц. ТӀаккха цунна некъ муха бита беза вай, хаьий шуна? Муха бита беза, Асия? Стоять. Латта веза. И дӀаваххалц латта веза. Юха цунна тӀехьа хуьлу дӀадаха дезий вай? Муха даха деза? Собар дан деза. Собар дан деза. Я цунна тӀехьа вала веза. Хьалха хуьлу дӀадаха йиш юй вай, цунна хьалха а дойла, цунна некъ а хадош? Йиш яц, яций? Нийса боху. СинйолхӀо ишколехь берашна хьаьхна а ца Ӏаш, иштта баккхийчу нахана а хьоьху нохчийн, оьрсийн мотт. Цул сов, ингалс мотт бен ца хуучу нахана нохчийн мотт Ӏаморан курс а ю ишколехь. Кхин сан Норвегера хуьлу иза, Германера хуьлу иза, Англера хуьлу иза, цхьацца Америка пачхьалкхера хуьлу иза, цигара дешархой бу. Царна оьрсийн мотт ца хаьа, я оьрсийн маттахь еша а, язда а ца хаьа, царна ингалс мотт хаьа, английский бохург ду-кх, ингалс мотт хаьа, цӀена английский мотт хаьа, тӀаккха иза английский маттара нохчийн матте дуьйцуш, иштта Ӏамо безаш, и хӀума а нисло вай. Нохчийн мотт Ӏамо а лууш, амма хьо республикехь вацахь, СинйолхӀо ишколас онлайн а, офлайн а урокаш дӀахьо. Боккха эшам хилла вай маттана тӀеман шерашкахь, цкъа а меттахӀуттур дуй техьа аьлла хеташ. Иштта а ледара хьал хиллачу нохчийн маттана таханлерчу дийнахь дуккха а таронаш ю и хилла эшам меттахӀоттош. Ткъа иштта ишколаш мел ю нохчийн мотт безаш, цуьнан хазна евзийтарш тӀекхуьуш мел бу, вай тешна ду сирла кхане вайгахь хилар, вай къам дехарх хилар.